بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Aziz, muhterem qarindoshlar, mo'min, muvahhid do'stlar, hammamizga ma'lum, biz Qur'oni Karimning oxirgi suralaridan e'tiboran kichik suralarning tafsirini huzuringlarga sunmoqda edik. Bu munosabat bilan bugun Suratul Asr surasining tafsirini huzuringlarga sunamiz. Sura vel Asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr degenden ibaret bulup, bu sure Asr suresi 103. Sure. Sure küçük sure ama büyük mezmun manalara ega suredir. Hatta ki en büyük imam, İmam Şafii deydi ki, eğer bu Kur'an 30 par Kur'an 114 sure nazil bo'lmay, sure vel asr nazil bo'lgan bo'lsa edi, insanlarga o yeterlik bo'latdi degan edi. Tabii ki büyük imam surenin manasını bilganligi uchun, uqqanligi uchun degan edi. Fiqr kemine ilmimning tuvanligi, o'zimning tecrübemning azlığı tüpeylidən büyük imamның məqsəd qılğan məna məzmunlarını deyəməsəmmi, əlbəttə ki, küçümnің yetisçə sürünün təfsirini huzurunlarga sunuşqa tirishimən. Bu büyük bir məsuliyyət, büyük bir ilim, büyük bir gayret talep qiladi. Çünkü bu sure tushib nazil bo'lib, Qur'oni Kerim nazil bo'lmagan bo'lsa-mu, bizga kifoya qiladi degani, Qur'on o'z ichiga olgan ma'no mazmunlarning hammasini o'z ichiga olgan sura demakdir. Bu surani tafsir qilmoq Qur'oni Kerimning hammasini tafsir qilmoq demektir. Onun için bu yolda to'g'ri qilsam Allah'imdindir. Halıkımdındır, Malikimdindir, Malikul Mulk olan Allah'tındır. Hata kılsam mendin ve şeytandındır. Allah'ım hatalıktan uzak kılsın, öze yardım kılsın. Suretül Asr'ı öz ismini vel asr degan labzidan almoqda. Vel asri innel insane lefi husr. Bazı rivayetlerde dedi ki aziz qarindoshlar, Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu Suretül Bakara'nı men 8 yılda okudum. Bir sure Bakara, bir sure, ikinci sure, 2 para 4 varaktan ibaret. Dedi ki ben yani şu sure Bakara'nı 8 ayda okugan idim. Aziz qarindoshlar, biz bugün sure Bakara'nı 8 ayda emas, o'qigan qorilerimizdan birini qo'yib berganimizda 8 soatda o'qib tamomlab bizga ma'naviy huzur baxsh etadi. Ama 8 soatda o'qigan qandaq o'qish 8 ayda debdimi, xatolashibdimi? 8 yilda. 8 yilda o'qigan o'qish qanday o'qish? Undaqda bizning 8 soatda o'qiganimiz bilan 8 yil o'qiganning oralig'ida tabiiy farq bor demakdir. Qanday farqi bor? Ular 8 yilda o'qiganda ularning o'qishi bizning o'qishimizdan farqli. Ular Qur'onning labzini emas, ma'nosini o'qigan edi. Ular Qur'onning ma'nosini o'qigan emas, uni hayotida yashagan edi, tatbiq qilgan edi. Ularning tushunchasidagi o'qish bu edi. Bizning tushunchamizdagi o'qish bugünkidek edi. Ularning tushunchasidagi o'qish, ma'nosini o'qish, amal qilish, yashash bo'lganligi uchun ular 22 yilga qolmasdan bir qo'lida Qur'on, Qur'on to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Bir qo'lida Qur'on, Qur'on Qur'onni qo'g'daydi. Himoya qiladi. Ular 23 yil qolmasdan bu ilahiy kalomni, bu adalet dasturisini, bu haq hukuk dasturini yer şarının 3'ten biriga yaygan ve yayalgan edi. Bugün bizim o'qishimiz o'xshamaydi deganim shu ki, dünyada aziz qarindoshlarimiz 6 milyar 7 milyar insoniyatning ichidan Qur'onga e'tiqod qiladigan amma 1 milyar 700 milyondir. Bu 1 milyar 700 milyon İslam ümmetining ichida 100-150 milyon hafız vardır. Qari. Bu ne demek? Yani İslam ümmetinin içinde hafızlar devletinin 5-6 devlet qurğunu oldu demektir. Undaq Kur'an-ı Kerimni bulbulga o'xshash o'qiydigan, hifz qildigan, Sura Bakara'nı 8 yil emas 8 soatda o'qiy oladigan bulbuldek qarilarimiz mavjud ekan. Kur'an yadlagan qarilar devletidan 5-6 devletni quralaydigan bir son tashkil qilgan ekan, Kur'an o'qib turib. Undaqda bu ummatning devletsiz, ziminsiz, yer shariga patmay nagi varsa, qo'ng'i tipik yeganning ma'nosi nima? Qanday tushuntiramiz buni? Demek 150 milyon, 100 milyon qari bugungi kundagi insoniyatning ulgusi bo'lishqa, insoniyatning ulgusi anisi bo'lgan imom yo'lboshchisi rahbar bo'lgan ummatni qutqizishga yetmadi. Yetmedi. Emriyet bu. Undaqda nima deb izoh qilamiz buni? Nima deb sharhlaymiz? Demak, sahobilarning o'qig'ili bilan, sahobalarning o'qiganlari bilan bizning o'qiganlarimizning orasida osmon zamin farq bor deganlikdir. Agar farq yo'q deyilsa, mana kim chiqsa chiqsin, buning izohatini basi bo'ladi. Bunda demekçi bo'lganim, Qur'on yodlamasin, Qur'onni hifz qilmasin, Qur'onni qoriylikda o'qimasin, o'qitmasin demekçi emasman. Vallahi unda demekçi emasman. Ammo o'qisin, o'qisinki ma'nosi bilan o'qisin. O'qisinki bu hayot kitobim deb o'qisin. Men buning bilan yashay deb o'qisin. Shunday qilgandilar biz insoniyatning jurki bo'lgan ummat, insoniyatning yo'lboshchisi bo'lgan, ulgisi bo'lgan ummat va bu ummatni qutqiza oladigan bir yetakchi, hofiz, qorilardan, avangardlardan bo'la olamiz. Bu sura o'z ichiga olgan ma'no mazmunlarga kelsak, aziz qarindoshlarimiz, bu sura insonni haqiqiy inson qilib tarbiyalashni maqsad qilgan. Ziyon tortgan inson emas, baxtsiz bo'lgan inson emas, shaqiy bo'lgan inson emas, baxtiyor bir inson, angliq bir inson, hur bir inson, madaniyatlik bir inson. Dunyo va oxiratda baxtli bo'lgan bir inson. Dunyodami insonlar qatori yashaydigan hur bir inson, oxiratdami jannat kiradigan insonlar qatorida yashaydigan hur bir inson, baxtli bir inson qilib tarbiyalashni maqsad qilgan bir suradir. Uning uchun bo'lsa kerak, İmam Şafii'nin tilga olganidek, sahobalarning bir surining 8 yilda o'qig'ini o'qidim deganidek, sahobalar birsi birsidan safarga chiqib, bir safarga chiqib yo g'azotga chiqib ayrilganida bu surini birsi birsiga tavsiya qiladi, o'qiydi. Nima demak bu? Bizni inson qilgan, odamligimizni saqlab qolgan, insoniy va odamiyligimizdan iborat dunyo va oxiratda hur baxtli bir inson ekanligimizni tavsiya qilgan bu muallim surini o'qishni ma'nosini unutma ki insonligingni yo'qotmagaysan, odamiyligingni yo'qotmagaysan, hurligingni yo'qotmagaysan, madaniyligingni yo'qotmagaysan, angliq bir inson shaxs ekanligingni yo'qotmagaysan deganni uqtish kerak. Bu sura Vel asri innel insane lefi husr. Zaman bilan qasamki, hakikaten cinsi insan, barliq inson lefi elbette ziyan içidedir. Zarar içidedir. Şakavet içidedir. Baxtsizlik içidedir. İçidedir. Deyish bilan birga dunyoga munozir e'lon qilgan bir suradir. Barliq inson ziyon ichida degan gapni ilahiy kalomdan boshqa, Allohdan boshqa kim deyalisinki? Keskin hukm, barliq inson albatta ziyon ichidadir. Nima demak bu? Buni faqat va faqat Allohning kalomi, ilahiy kalomdan boshqa bir inson bundaq bir jumlani, bundaq bir iboratni aslo og'zidan chiqarolmaydiki. Shuning bilan birga bu suraning boshdagi yuqorida men tarjimasindakin 2 oyati bu Qur'oni Karimdan iborat bo'lgan ilohiy kalomning ta qiyomat qadar mo'jiz ekanligining isbotidir va dalilidir. Shundaqla barliq inson albatta shaqovatning ichida, ziyon ichida deb so'z boshlagan bu sura ziyondan qutuldigan insonning, ziyondan qutuldiganlarning shaqovatning aksicha, ziddisi, ziddi bo'lgan baxtlik bo'lish, xotirjam bo'lish, dunyo va oxiratda hur bo'lish nima bilan qo'lga keldi degandan iborat sifatlarni sanamoqda va bizga ta'lim bermoqda. Dunyo va oxiratda hur bo'lish, dunyo va oxiratda inson bo'lish, dunyo va oxiratda chin odam bo'lish, baxtlik bo'lish nima bilan qo'lga keladi desa, tuvandagi bir qancha nuqtalarga jug'lamoqda, bir qancha nuqtalarni markaz qilmoqda. Ular tuvandikicha. Birinchi, iymon. Iymon Allohga ishonmak, chin qalbidan ishonch qilmoq demakdir. Ikkinchi, solih amal, yaxshi amal, salohiyatlik amal, isloh qilg'ich amal, islohni maqsad qilgan amal. Ya'ni amali solih, yaxshi amal. Bu nima degan gap? Birinchi iymon, ishonch qilmoq, ikkinchi yaxshi amal, ya'ni yashamoq. Ya'ni insonga haqiqiy baxt saodatning ochqisi bo'lgan radiola bir iymon. Ikkinchisi amali solih, yaxshi amal, ya'ni yashamoq. Uchinchisi haq tavsiya. Ne demek haq tavsiya? Bu ham odamiylikdan chiqadi. Ulashmak, bo'lashmak. O'zi ichgan haq fontanlardan, o'zi ichgan haq chashmalardan, o'zi ichgan haq zamzamlardan boshqalarga bermak, ulashmak, tang ichmak, tavsiya qilmoq. Ey azizim, ey do'stim, ey inson qarindishim, men haqning zamzimini ichdim, haqning fontanlaridan ichdim, haqning tatliq suvlaridan ichdimki, keling, sizmi iching. Chunki bu fontanlardan ichishga, bu sharbatlardan ichishga sizmi haqqingiz, sizmi haqliqsiz, sizningmi haqqingiz deyish orqali bo'lashmak, ulashmak, buning o'zi haqqi tavsiya qilmoqdir. Va tavasav bil haqq degan oyat degandek. To'rtinchisi sabrga tavsiya qilmoqdir. Ne demek? Nima demak sabrga tavsiya qilmoq? Iymon yo'lida, ishonmak yo'lida, yashamoq yo'lida, ulashmak va bo'lashmak yo'lida kelgan aziyatlarga, musibatlarga, balo kulfatlarga sabr qilmoq, uning oldida egilmaslik, mustahkam turmoq. Haqning bayrog'ini xuddi Mu'tada Ja'farning o'ng qo'li so'nsa, kesilsa so'l qo'li, so'l qo'l kesilsa og'zi qo'ltiqlari bilan haqning bayrog'ini ko'targandek, haq maydonlarida haqning bayroqlarini javlon qilish yo'llarida mustahkam turmoqdir. İşenmek, iman tavsiya qilmoq surada iymon Allohning haqqidir. Ya'ni bir ma'nodan elib aytganda. İkinci, amel-i salih yaşamak hayatının hakkıdır. Üçüncüsü üleşmek, büleşmek. Var mı? İrişken mi? Ten üleşmek, ten büleşmek insanın hakkıdır. Dördüncü sabır kılmak. Sabır kılmak hakkının, hukukun, hakikatnin, adaletnin hakkıdır be. Onun için bu haklara riayet kılmazsın. Baxit, saadet, eminlik, hatırcemlik, an, seviye, medeniyetlik bir insan, medeniyetlik bir adem, medeniyetlik bir hayat qo'lga kelmaydi de. Onun için Allah bu to'rt narsani bu güzel yüzü küçük ama hacmi Kur'an'dan büyük olan surede otur koymakta. Aslida aziz qarindoshlarimiz, bu sure bizga haq, haqiqat, adalet, baxt ve saadet ve hukukni anlatmakta ve onundan bas qilmoqda. Bismillahirrahmanirrahim. Endi surening tafsiriga o'tmizki, her bayanat, her bir bayanat bir de bir teşkilat, partiya, devletinin ismi bilan başlar ve başlanar. İlahi kelam bolsa Allah'ın ismi bilan başlar ve başlanar. Onun için her bayanat bir de bir isim bilan başlanır iken, ulug' ilahi kelamның altın surelerden bolgan, almaz surelerden bolgan bu sure Allah'ın Rahman ve Rahim bolgan Allah'ın ismi bilan başlanmakta. Vel asri innel insane lefî husrin. Zaman bilan qasam. Asr vaqti bilan qasam. Asr namozi bilan qasam. Bularning hammasi biz kelgan tafsirlarda tilga ilingan cümlelerdir. Bunun için hemmini bir qator ağzımga ilib o'tdim. Qasam, ya'ni asr şahit bo'lsin. Zaman şahit bo'lsin. Asr namozi şahit bo'lsin. Hakikaten innel insan, insan baxtsizlikning ichidadir. Şakavetning ichidadir. Ziyanning ichidadir. Kur'an-ı Kerim'de aziz dostlar 16 surede 16 tane sure kasem vav kasem vav ile başlanıyor. Yani va kasemnin vav'si dediğimiz 16 sure vav kasem bilen başlanıyor. Aynı zamanda bazı müfessirler vel asrdaki bu vav'ni kasem için emas, ta'zim için degan bo'lsa-mu, yana müfessirler, bazı müfessirler bu kasem için deydi. Undaqda nima degan gap? Asr şahit bo'lsin. Vel asrdaki asr, asr hasat manasida keldi. O'maq, natija almaq, jug'lamoq, usul almaq degan ma'noda. Alloh subhanahu va taolo yawma hasadihi sizlar ziroatlaringni to'plagan chog'da, mo'l usul olgan chog'da uningdan ma'lum miqdorda kambag'al faqirlarga beringlar degan oyatda zikr qilindi. Qilganimdek. El asr Arap tilida Meyve suyunu hem asir deydi. Yani ziraatının usul zamanı hasat. Undaqda əsr namazı nima uchun al asr deyildi? Nima uchun? Chunki asr vaqti shu kunning g'usul oldigan vaqti bo'lganligi uchun. Shuni Payg'ambar aleyhissalatu vesselam demadimi? Bir kunning g'usuli, bir kunning g'usul vaqti asr vaqti. Shuni Rasululloh kimki asr namazini qasddan tark etsa, faqad habita amaluh. Onun ameli bekarchi oldu. Bu bir terhiptir. Asr namazının ta'zimidir. Şuna hafizu ala salavat ve salatil wusta ve kumu lillahi qanitin degan ayette sizlar namazlarga muhofazat qilinglar. Cümleden o'ttirhal namazga muhofazat qilinglar degan bu namazni ko'pincha mufassirlar asr namazi deb tafsir qiladi. Onun uchun asr, asr deyishdagi sabab shu kunning usul oldigan vaqti, natija oldigan vaqti, kunning ibodatning eng husulini, natijalarini oldigan vaqtiga to'g'ri kelgan bir ibodat bo'lganligi uchun bedeniy ibodat Alloh bilan inson o'tirisidagi. Shunglashqa asr deb atalgandir. Yana biri asr degani hammamizga ma'lum, 100 yilni ham asr deyiladi. Her 100 yilni bir asr deymiz. Nimishqa? 100 yilni nima uchun asr deyilib qoldi? Buni u g'usul olmoq, siqib suyini chiqarib natijani olmoq, meva suyiga o'xshash. Qanday bo'lib qoldi deganda 100 yil 3 avlodning g'usulidan natijasidan kelgan bir zaman, bir vaqt bo'lganligi uchun. Masalan, 100 yil cho'ng dada, bola, nevra qatorliq 3 unsurdan tarkib topgan zamanni o'z ichiga olg'achqa har 100 yil shunga asr deb atalgandir. El asr. Aziz qarindoshlarimiz, asr mutlaq vaqtga ham mutlaq bir asrga dalolat qiladi. Aziz qarindoshlarimiz, Avrupa ve Amerikalarda en büyük katil, bazı gizli jurnallarda shunday chiqadi. En büyük katil zaman katili, vaqt katili deydi. Men shunday deymanki, insanlarni o'ltirgan qatil qatil ama insanlarning vaqtini o'ltirgan qatil, o'zining vaqtini o'ttirgan qatil, o'zining vaqtini bilmagan qatil en büyük qatildir. Zaman, vaqt Allah'ın insanlara nispeten en büyük bergan bir nimet olganligi uchun shu Alloh subhanahu va taolo zaman bilan qasam qilmoqda. Bu ma'nodan olib aytganda asr, zaman, vaqt inson o'g'liga berilgan en büyük nimetdir. Chunki vaqt bo'lmasa bo'lmaydi. Vaqt bo'lmasa biz bo'lmaymiz. Vaqt bo'lmasa dunyo bo'lmaydi. Vaqt bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi. Uning uchun ne vaqtlarda ne sultanlar, ko'pincha ne qadar sultanlar ham vaqtda dunyoga kelgandir. Ne sultanlarning, podshohliklarning o'rilishi ham vaqtga munosabatlikdir. Vaqt podshohlarni tuqqandir, anadir. Vaqt podshohlarni ketishiga, yo'qilishiga yo'l ochgan bir narsadir. Uning uchun bularning hammasi vaqt ichida bo'ladi. Uning uchun bizning ajdodlarimiz deydi ya, vaqt oltindan qimmat. To'g'ri, vaqt eng qimmatli narsadir. İnsaniyet dünyasının Beşeriyet dünyasının esri yani vakti, zamanı şahit bolsun. Kasem esir ölen zaman bilen kasem yani insaniyetnin, insanlıkның esiri şahit bolsun. İnsaniyetnin, beşeriyet dünyasının tenge, subisi, fecri Adem aleyhissalatu vesselam bilen, kaşkası Nuh bilen, piştini İbrahim bilen ve en ahiri yani mehsul vakti yani esri, esir vakti Ulug' Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam bilen tamamlangandır. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın kelişi esir vaktinin kelişi demektir. Ay vaktimiz bo'lgan bo'lsa, bu to'g'ri jiq to'xtalgan bo'lsak. Ne demek? Husul vakti. Netice vakti. Şu peygamberlerini görmez ki 1000 yıl, 100 yıl yaşayan, 1000 yıl, 950 yıl yaşayan peygamberlerini görmez. Ularning ba'zilarining aqsida 15, ba'zilarining aqsida 100, ba'zilarining aqsida 1000 va hokazo ummatlar mavjud. Ama ulug' peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ning zamanı asr bilan tugashdi, asr bilan ayaqlashdi dedik-ku. Husul vaqti dedik-ku. Muhammed aleyhissalatu vesselam ve onun ergashkichilari bugün milyar ta kıyamet kadar davamlaşıdı, davamlaşmakta. Bu Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın netice zamanı da, esir zamanı da, husul zamanı da kelganligining delilidir. Resulullah'ın esir zamanı keldi deganimiz akşam yakınlaşkan zaman. Keçi yakınlaşkan zaman. Ne demek bu? Kıyamet yakınlaşkan zaman. Ulug' Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam demedi mi? Bu'istu kehateyni. Men muşunun o'xshash bir zamanda keldim. Beyne yedey sa'a. Kıyametnin aldıda şunun o'xshash bir zamanda keldim dedi işaret qildi da o'zining usta otural bayrağını işaret qildi dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah Subhanahu ve Teala'nın degandek iqtarabatis saatu ve inşakkal kamer. Kıyamet yakın oldu, ay yerildi. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanının esir vaxtida, husul vaxtida kelgan peygamberdir. Allah Subhanahu ve Teala nima demekçi? Kunning esir vaqti şahit bo'lsin. Esir bilan qasam bo'lsin. Nima demak bu? Esir vaqtining kirishi kechining xabarchisidir. Kechining xabarchisidir. Aslida her gün, her vakit, her esir, her esirin o'qishimiz bizga, her esir namazdan qaytishimiz bizga nisbatan bir hayatning tuganjisini eslatsa, hayatning natijasini eslatsa, hayatning husulini eslatsa, bizning o'limga eng yaqinligimizni eslatgandir, eslatmakdir. Her günümüzün kechisi o'limga, kunduzi hayotga, atigini bo'lsa o'lgandan keyin qayta yangidan tirilishga dalolat qilmamdi. Aziz do'stlar, undaqda kunduzimiz qandoq o'tgan bo'lsa, kechimiz shundoq o'tadi. Kunduzi barbod o'tgan bir shaxsning, kunduzlarini yomon ish harakatlar bilan o'tkazgan bir odamning kechisi yaxshi o'tamdiki? Kunduz yomon o'tgan odam tushini yaxshi ko'ramaydi. Etga jangal tushaymish, to'xa dangal degandek. Uning uchun kunduzi barbod o'tgan bir insonning kechida ko'rgan tushi ham barbod bo'ladi. Yaxshi tush ko'rinmaydi. Etigende zaten ruhsuz, cansız kopudu. Onun için akşamı berbat bolganның pecerisi, teni, sabahı avat bulanmaydı. Del vel asrı innel insane lefî husrin degan bu labzi ana shunga dalolat qilishi mumkin. Vel asrı zaman bilan qasam degani mahsulot kuniga, g'usul kuniga, yig'ish kuniga, hisob kuniga dalolat qilishi mumkin. Nemishqa? Mahsulot kuni biz uchun qaysi kuni u? Dunyo mahsulot kuni emaski. Mahsulot kuni qiyomat kunidir. Mahsulot zamoni, mahsulot kuni, mahsulot vaqti shahid bo'lsin. Deb qasam qilgan bo'lishi mumkin. Ulug' Allahimiz. Bu qasamdan keyin nima dedi Allah? Innel insane lefî husrin. Hakikaten insan ziyan içinde. İnsan nime insan? İnsan unsiyetten müştahtır. Unsiyet, unsu ülfet almak, çıkışmak, öleşmek, yaraşmak degan ma'noda. Peygamber aleyhissalatü vesselam demedi mi? La hayra fî men la ye'lifu ve la yu'lefu. El mu'minu ulufun ve me'lufun. Mümin, mümin diyen insan, hakiki insan, Çin insan, Çin Adem, mümin muvahhid çıkışıdı ve onun bilen başkalar mı çıkışıdı? La hayra fî men la ye'lifu ve la yu'lefu. Çıkışanmaydıgan, çıkıştıranmaydıgan insanlara da hiçbir yaxşılık yoktur. Şunun insan, innel insandaki insan unsu ulfette müştaktır. Demek o insan unsu ulfette müştak olgan bolsa, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın hadisini yukarı degendek oylanganımızda insan medeni, anlık bir mahluk demektir. Onun için insani hisletki ege insanlar, ademilik hisletki ege insanlar insan deyiladi. Aksicha bo'lsa, ya'ni insoniy hislatdan, ademilikdan uzoq bo'lgan inson inson emas, vahshiy deyiladi. Shunga ba'zi inson qalbidan chiqqan insonlarga nisbatan biz ishlatamiz-ku. İnson emas, vahshiy hayvon ekan ha deb. Shunga Alloh ulaika kal an'am bel hum adal deylik. Çinligini yo'qotgan, insonligini yo'qotgan iymon islomini, tevhidden ibaret bo'lgan hürriyetini yo'qotgan insan, hürriyet bayanatı kulak salmagan insan hayvanga o'xshaydi. Belki hayvandan da hayvandan biraz tüvenrek o'rinda turdu. Demedim Allah Subhanahu ve Teala özünün kelamı ilahisida. İnsan vahşiyning ziddidir. Vahşiy bo'lsa insan bo'lolmaydi. İnsan bo'lsa vahşiy bo'lolmaydi. Ya'ni insan bilan vahşiylik o't bilan suvga o'xshash bir-birisiga qarshidir. Ziddir. İnsanlık ba'da vahşet yoktur. Vahşet bayada insanlık yoktur. Onun için insan medeni, anlık, mesuliyetçan, kabiliyet egisi bo'lgan bir mahluk demektir. Undaqda Allah Subhanahu ve Teala'nın her bir insan ziyan içindedir deganning ma'nosi nima? Bir insan Allah Subhanahu ve Teala o insanga shunchalar ko'ngil bergan turib, mushundaq bayonotlarni bergan turib, payg'ambar orqali, ilohiy kitob orqali, kalom orqali o insan bir umr yashag'ay, 1000 yil yashag'ay, tuman 1000 yil yashag'ay, tevhidden ibaret bo'lgan hürriyetni bilmagay, iymon islomni bilmagay, amali solihni bilmagay, barliq haq huquqat Hukuk, haqiqat, adaletlerini bilmegay, dovzaxga hukm qilingay. Cehennemge hukm qilingay. Dunyodan iborat bo'lgan bu tijorat bozorini jannatni setib olish uchun emas, jannatni qo'lga keltirish uchun emas, jannatning bir ziroatgohi emas, dovzaxning ziroatgohi qilib dunyodan ketgay. Buningdan cho'ng ziyonliq, buningdan cho'ng baxtsizlik, buningdan buyuk shaqovat bo'lamdi? Lafi husrin elbette ziyan içidir, hasaret içidir. Biz mi hasaret deymiz go? Husr kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 64'tün artık oranda işletildi. Fakat 4 oranda maddi ziyan için işletilse, kalan 60 oranda maddi, manevi ziyan için işletilir. Zaman bilen kasam ki barcha insan ziyan içindedir. Nima uchun zaman bilan qasamki barcha insan ziyan ichidir deb zaman Allah, vaqtni Allah shahid qiladi. Zaman bilan qasam qiladi. Chunki jannatni qo'lga keltirmak vaqt bilan bo'ladi. Jannatni qo'ldan ketkizmak vaqt bilan bo'ladi. Jannatni qo'ldan ketkizib davzaxga mahkum qilmoq ham vaqt bilan bo'ladi. Vaqt bo'lmasa cennet nereden qo'lga kelsin ki? Onun için her iş vaqt bilan başlanadi. Vaqt bilan takomillashadi, kamalatga yetadi, vaqt bilan o'z intihosini topadi, vaqt bilan tugaydi. Allah bu yerda nima demoqchi? Allah shuni demoqchiki, asli vaqt ey inson sana emas, sen vaqtga ega bo'lishing kerak. Vaqt bizga emas, biz vaqtga ega bo'lsakla ziyondan qutulamiz. Vaqt bizga ega bo'lsa, biz ziyonda bo'lamiz. İnsan zamonga emas, Allohga oid bo'lgandala foyda oladi. Saodat topadi. Vaqtga ega bo'lolmagan inson ne'matga nail bo'lolmaydi. O'zingizning vaqtiga malik bo'lolmasangiz, zamoniga malik bo'lolmasangiz, zaman sizga malik bo'lsa, zaman sizga ega bo'lsa, qo'lingizda nima qoladi ki? Uning uchun ajdodlarimiz, o'g'lim, bugungi ishni ertaga qo'yma degan emasmidi? Uning uchun Alloh val asri innal insan lafi husrin. Zaman bilan qasamki, vaqt bilan qasamki, barliq inson ziyon ichidadir, şakavet içindedir, baxtsizlikning içindedir demekte. Zamanga sahip bo'olmasak, dunyoga şahit bo'lolmaymiz. Ne'matga nail bo'lolmaymiz. Zamanга ait bo'lganimizda Allohga ait bo'lolmaymiz. Zamanга sahip bo'lganlar zamanni qurib chiqadi. Zamanга ega bo'lolmagan insonlarni zaman qurib chiqadi. Onun uchun zaman bizga emas, biz zamanга ega bo'lishimiz lozim. Zaman bizni emas, biz zamanni qurib chiqishimiz lozim. Barliq payg'ambarlar zamonga oid emas, zamonga sahib bo'lgan insonlar edi. Uning uchun ular zamonni o'zgartgan edi. Zamondan iborat bo'lgan shonliq tarixlarni yozgan edi. Zaman ularni o'zgartirmagan edi. Ular zamonni gullantirgan edi. Uning uchun payg'ambarlarning zamoni, jumladan ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselamning zamoni baxt saodat davri edi. Saodat zamoni deymiz shunga. Saodat zamoni edi. Uning uchun zamonga oid bo'lganlar, davrga oid bo'lganlar Allohga oid bo'lishdan chiqqan insonlardir. Uning uchun ular, ya'ni kim o? Zamonga oid bo'lganlar qarig'ining jutida ko'zlarini qisgan insonlardir. Zaman sana bakmasa sen zamanга bak degan xato falsafaning qurboni bo'lgan insonlardir. Undaq insonlarni zaman o'zgartirdi. Undaq insonlar zamanni emas, u insonlarni zaman yig'iydi. Zamanni o'zgartirdi. Zaman u insonni o'zgartirdi. Undaqda u inson Allohga oid bo'lmagandan keyin, Alloh qul bo'lmagandan keyin, undaqda u inson Allohning quli emas, zamanning quli bo'lgan inson holiga kiradi. Biz bugungi kunda bu mavzuda jiq o'zimizni tekshirishimiz lozim. Biz zamonga ega bo'la oldikmi? Biz zamonga oid oldikmi? Zamon bizga oid oldimi? Zamonga biz ega bo'la oldikmi? Zamon bizga ega bo'ldimi? Vaqt, zamon qimmatlidir. Nima bo'ladi? Zamonimizni qadrlayli. Vaqtimizni qadrlayli. Vaqtimiz, zamonimiz jannatdir. Vaqtimiz, zamonimiz Allohning jamolidir. Vaqtimiz, zamonimiz ening qimmati yo'qdir, bahosi yo'qdir. Undaqda biz zamonning emas, zamon bizning bo'lishi lozim. Bizni zamon emas, biz zamonni o'zgartirishimiz lozim. Biz zamonga emas, zamon bizga bo'ysunishi kerak. Aslida Qur'onda zamonning barliq parchalari bilan qasam qilinmoqda. Nima uchun? Zamon ulug' bo'lganligi uchun. Masalan, va-duha val-layli van-nahari was-subhi val-fajri va layalin ashri. Kashka vaqti bilan qasam, kecha bilan qasam, tong bilan qasam, fajr bilan qasam. Kashka vaqti şahit olsun, kech şahit olsun, kunduzi şahit olsun, tong şahit olsun. Nima uchun? Chunki zamon Alloh subhanahu va taoloning inson o'g'liga bergan eng buyuk boyligi, eng buyuk tugamas bitmas kreditidir. Siz uni to'g'ri qo'llansangiz, to'g'ri ishlatarsangiz, mana bu Alloh ziyon ichidadir degan insonning tashqariga chiqqan bo'lasiz. Buning uchun biz zamon vaqtdan iborat bo'lgan bu kreditimizni yo'l bo'yicha xayrlashimiz lozimki, israf qilmasligimiz lozim. Bugungi kundagi musulmonlarda qotillikning eng buyuki, israfchilikning eng buyuki zamon qotilligidir, zamon israfxo'rligidir. Alloh hammamizni zamon israfxo'rligidan, zamon qotilligidan saqlab qolsin. İllellezine amenu ve amilussalihat. Allah subhanahu ve teala zamanını şahit qilib, bütün yüzlük insanlarına ziyan içinde ekanligini jikalgandan keyin, ularning ichidan bir qancha baxtli insonni, ening ziddi bo'lgan baxtlik, saodatlik, yuqori degandek, hur madaniyatlik bir insonning qandaq bo'ldiganlik bir andisini, resmini bizning oldimizga qo'ymoqdiki, illellezine amenu ve amilussalihat. Faqat tuvandagi insonlar buningdan mustasno. Nimadan mustasno? Baxtsizlikdan, ziyondan, zarardan, shaqovatdan mustasno. Undaqda nima demak? Tuvandagi sifatdagi insonlar dunyo va oxiratda hurlikni qo'lga keltirgan, dunyo va oxiratda baxt saodatni qo'lga keltirgan insonlardir. Kim u? Birinchi sifati ellezine amenu. İman davasını qilganlar. İman davasını qilib o'tirg'i chiqqanlar. Va amilus salihat. İkincisi yaxshi amallarni qilganlar. Ellezine amenu bilan mu'minun arasida farq bor. Ellezine amenu iymon davasını qilgan insonlar. El mu'minun iymonni o'zining jismiga mujassamlashtirgan insonlar demektir. Allah subhanahu ve teala nimishqa iymon aytganlar va yaxshi amal qilganlar deb iymondan keyinla yaxshi amalni zikr qildi deganda amalsiz iymon qurib qolgan daraxtga o'xshash. Halbuki qurib qolgan daraxtning ne mevasi olsun, ne soyasi. Agar bir insonning yurak davlatida iymon sulton bo'lsa, iymon podsho bo'lsa, barliq ashyolarga iymon bilan qaraydi. O insonni iymon sultoni, iymon podsholig'i, iymon saltanati boshqardi. Tutsa iymoni bilan tutadi. Qarasa iymoni bilan qaraydi. Mangsa iymoni bilan mangdi. Har yeri iymon bo'ladi. Qon tomirlari iymon bilan so'qidi. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis dedi ya, hadis kudsiyda. Bir insan Allah'a yaqinlashgan siri, Allah ona dedi ki, o insan, men o insanı söysem, o insanı yaxshi ko'rsam, o insanın sözlüsü tili bo'laman, tutsa qo'li bo'laman, mangsa puti bo'laman. Agar o minib kelsa, yugurib kelaman. Dedi o hadisda. Shuningdek, o insanning yurak davlatida iymon saltanati o'rin olsa, hakimiyat o'rniga chiqsa, o insonning har narsasi, hattoki tomirlaridagi pichirlab so'qiyotgan tomirlari, eqiyotgan qonlari ham iymon, iymon, iymon. Allah deb so'qadi barliq ashyolarni shu Allah bilan, iymon bilan o'lchaydi. Agar aksicha bo'lsa-chi, iymon aksicha bo'lsa, ya'ni yurak davlatida iymon saltanat bo'lmagan bo'lsa, o iymon yurakda mahkum, yurak o iymonning zindini demakdir. Dal bu ayet Allah subhanahu ve teala amenu ve amilus salihat iymon etganlar va yaxshi amal qilganlar degani iqtidorsiz iymon, yurak sulton bo'lmagan, iqtidorsiz bir iymondan, yurak saltanat hokimiyatini qurib chiqolmagan bir insondan bas qilgan bo'lsa, qandoq qilgandilar yurak davlatiga iymonni saltanat o'rniga chiqqani bo'ldi, chiqargani bo'ladi deganning javobini beryaptiki, unimu va amilus salihat. Yaxshi amal qilish. Alloh subhanahu va taolo amanu va amilus salihati. Iymon etganlar va yaxshi amal qilganlar degan edik. Uning uchun amilus salihatki amal aziz qarindoshlarimiz bir aktiv bir faoliyatdir, fe'ldir, qiliqdir. Agar siz bir fe'lni zihningizda o'ylabsiz, o'ylabsiz ammo qilmabsiz. Amel degan shu ayni amal, qilmoq, aktiv holatga keltirmak, izchillashtirmoq. Izchillashtirmagan o'y, fikr, tasavvurning ko'p bir foydasi yo'q. Demakdir Alloh subhanahu va taoloning amilus salihatni keltirishi. Uning uchun Qur'oni Karimda nabi iymon kelgan bo'lsa, amilus salihat billa keliklik. Undaqda amal iymonning axloqiy af'ali tarifidir. Amalsiz iymon mevasiz daraxt, yelsiz daraxt, soyasiz daraxtdir. Soyasiz, mevasiz daraxt, jiltisiz daraxt nimaga loyiqdir? O'tanga loyiqdir. Kuyib kul bo'ladigan narsa demakdir. Uning uchun sizning iymoningiz sizni yaxshilikqa, yaxshi amalga ilib borolmagan bo'lsa, u iymoningiz sizga nisbatan chidayolmaydigan, o'ttirda o'zini gavdasini saqlab qololmaydigan bir iymon demakdir. Aminus salihatiki salihat, sulh, isloh, salahadan mushtaqdir. Yaxshilik, maddiy yaxshilik va ma'naviy yaxshilik, qalbiy yaxshilik, zehniy yaxshilik, fikriy yaxshilik va mutlaq yaxshilik demakdir. Salihat. Yaxshi amal, solih amal. Uning uchun al-amalus solih deydi. Islohat qilg'uchi amal, solih amal. Onun için aziz qarindoshlarimiz salih emel bilen hasenat, salihat bilen hasenat o'rtasida farqi bor. Ameli salih degani yaxshi amalni aktif holga keltirgan insanlar va ameli salihati degan ma'noda. Ya'ni yaxshi amallarni o'ziga odat qilgan, jismlarga mujassamlashtirgan, vujudiga singdirganlar baxt ichida, hur, adolat, xotirjamlik ichida demektir. Eğer bir insanın özünün ameli, özünü ıslah qilgandan sırt, başkalarını ıslah qilolmagan taqdirda o amel, amel-i salihatning qatoriga kirmaydi. Çünkü salihatning ichida sulh, islah, salihatning mushtaqdir. Peygamber aleyhissalatü vesselam şuna bir saatlik adil hükümdar 60 yıl ibadet qilgan abidden yaxshiroq demaganmidi? Nefli ibadetler, özünü ıslah qilgan ibadetler hasenat türgü kirdi. İnsanın özüge paydalı bo'lgan amallarni qilish güzelliktindir, hasenattindir. Ama üçüncü şahsga nisbatan ıslah ta'siriga ega bo'lgan amal, ya'ni ıslah qilg'uchi amallar, salihatki, amili salihatki salihat, o salihat amallardan hisoblanadi. Kur'an'daki hasenat, salihat deb ishga amal keladi. Hasenatning mukofoti 1ga 10'dir. Allah subhanahu va taoloning degandek, men jaa bil hasenati felahu ashru amsaliha. Kimki bir güzellikni keltirgan bo'lsa, ening 10 o'xshishini oladi. İnnel hasenati yuzhibna seyyiat. Güzellikler yamanlıklarını ketkizidi, o'chirib tashlaydi degan oyatlarda zikr qilingandek. Ammo salihat o'zini isloh qilish bilan birga boshqalarni isloh qila oladigan darajadagi bir amal, amel salihat, Qur'ondagi salihat, onun bedeli cennettir. Allah subhanahu ve teala'nın degandek, innellezine amenu ve amilus salihati ulaike hum hayrul beriye. Yani bir ayette innellezine amenu ve amilus salihati kanet lehum cennetul firdevsi nuzula. Hakikaten iman etganlar ve salih amellarni qilganlar, o'zini isloh qilishdan sirt boshqalarni isloh qila oladigan amalni vujudiga singdirganlar, mushuna qila olganlar ana ashla mahluqotning eng yaxshisidir. Yani bir ayet Allah hakikaten iman etganlar ve amel salih qilganlar ular uchun cennetul firdevs ularning manzili bo'ldi deydi Allah subhanahu ve taala. Bunun uchun hasenatning mukofoti 1ga 10, 1ga 1, ama salihatning mukofoti cennettir. İkinci bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu deganidek, bir insanның o'zining qarindishining hojatini ravo qilish uchun mingishi Allohga nisbatan va menga nisbatan mening mush masjidimda bir oy e'tikof qilgandan suyumliroqdir dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Halbuki boshqa masjidlarda bir rekat namoz o'qiganlik bilan Rasululloh ming rekat namoz o'qiganlik bilan Rasulullohning masjidida bir rekat namoz o'qiganlik barobar keladi va afzal keladi. Halbuki bir insan ömür içinde Resulullah'ın mescidi bir ay itikaf kılanmaydı. Peygamber derdi ki muşundak qilish, yani bir müminnin, umum Müslümanın yolunda, umum Müslüman qarindishining yo'lida hajni ravo qilish yo'lida qadam bosishi va mening shunday qadam bosishim mening mush masjidimda bir oy e'tikof qilgandan yaxshiroqdir dedi Peygamber aleyhissalatu vesselam. Peygamber aleyhissalatu vesselam bundan nimani maqsad qilgandi? Elbette ki amel salihatni maqsad qilgandir. Buning uchun bir mo'minning o'ziga qilgan ibodatidan umumga qilgan ibodatining, umumga qilgan xizmatining eshib ketadiganligini maqsad qilgandir Peygamber aleyhissalatu vesselam. Birincisi iman, ikincisi amel salihat. Üçüncüsü nima aytamda? Ziyan ichida bo'lmaganlarning sifatlarining, baxt ichida bo'lganlarning sifatlarining üçüncüsü ve tevasav bil hak. Haqqa tavsiya qilganlar. Yana bir oyat Alloh subhanahu va taolo va tavasav bil haqqi va tavasav bil marhama. Ular haqqa tavsiya qilganlar, o'zaro marhamatga, mehr shafqatga tavsiya qilganlar. Bular haqiqiy mo'minlar, bular jannat kirdigan, dunyoda insonlar qatorida yashaydigan, hur oxiratda jannat kirdigan insonlar qatorida yashaydigan insonlardir. Deydi Alloh subhanahu va taolo. Haqqa tavsiya qilganlar. Bu yerda haq nima? Haq tavsiya qilmoq, nimaga tavsiya qilmoqdir? Allohga tavsiya qilmoqdir. Va tavasav bil haqqi degani tavhidga tavsiya qilmoqdir. Haqqa tavsiya qilmoqdir. Nima uchun Allohga tavsiya qilmoqdir dedim? Zalikumullohu robbukumul haqq fama za ba'dal haqqi illa ad-dalal. Zalikumullohu robbukum huval haqq. Ana sizlarning Robbingizdirki, u Robbinglar haqdir. Haq Allohning ism sifatlaridan bir sifatdir, ismdir. Uning uchun bu yerda haqqa tavsiya qildi demak, Alloh tavsiya qilganlar demakdir. Alloh tavsiya qildi demak, tavhid tavsiya qildi demakdir. Ziyan ichida bo'lmaganlarning uchinchi sifati Alloh tavsiya qilgan insonlardir. Alloh tavsiya qilmoqdir. Üçüncü, Kur'an'a tavsiya qilmoqdir. Nima uchun Qur'onga tavsiya qilmoqdir dedim? Alloh subhanahu va taolo deyapti-ki, "Va bil haqqi anzalnahu va bil haqqi nazal." Biz Qur'onni haq bilan nozil qildik. Qur'on haq bilan nozil bo'ldi. Undaqda Allohning Val asr suradagi va tavasav bil haqqki haq tavsiya qilmoq Qur'onga tavsiya qilmoqdir. Qur'on haqdir. Haqdan kelgandir. Haqdan kelgan kalom haqdir. Uning uchun Qur'onga tavsiya qilmoqdir. Degan bo'ldi. Va huquq tavsiya qilmoqdir. Nima huquq bu? Allohning haqqi, bandalarning haqqi, hayvonning haqqi, tabiatning haqqi, havoning haqqi. Umuman qilib aytganda koinotning haqqidir. Bu ma'nodan ilib aytganda islom, islomning ismi haqdir. Bu ma'nodan ilib aytganda islom uning uchun kelganki, Allohning haqqini qo'g'dashga, qulning haqqini qo'g'dashga, hayvonning haqqini qo'g'dashga, insonning haqqini qo'g'dashga, shundaqla koinotning haqqini qo'g'dashga kelgandir. Bugungi kundagi huququl ayvon, inson haqlari, hayvon haqlari, u bu haqlari degan insonlarning hammasi kazzobdir, saxtikordir, aldamchidir. Siz uni dindan so'rang, siz uni islomdan so'rang, siz uni Qur'ondan so'rang. Payg'ambar aleyhissalatu vesselam bir mushukni suz qo'yib, oshsiz qo'ygan, osh qo'ygandan keyin mushuk o'lib ketgan, mushukni o'ttagan ayol, shuning sababchi bo'lgan ayolni davzax bo'ladi dedi. Ammo bir ishit ussizligidan qarlaylarni, terlarni yeb ketayotgan vaqtning o'zida o'zining chochlarini, kiyimlarini o'lab, quduqdan suv olib, o'taklari bilan sug'urgan poyish ayolni jannatda bo'ladi dedi. Kunlarning birda bir sahoba tugisini urib edi. Ey sahoba, nima uchun tugini urding dedi. Ya Rasululloh, manga oxir qoldi dedi. Payg'ambar aleyhissalatu vesselam tush tugidan bugundan boshlab bu tugi sana harom dedi. Payg'ambar aleyhissalatu vesselam kimki bir mevasiz daraxtni qo'ygan bo'lsa, enidan onun mevasizligidan, soyasidan maxluqlar foydalangan bo'lsa, Alloh unga jannatda bir mevasiz daraxt soladi dedi. Kimki bir mevalik daraxt solgan bo'lsa, uning mevasidan hayvonlar, insonlar soyasidan boshqalar foydalangan bo'lsa, Alloh unga jannatda mevalik daraxt soladi dedi. Uning uchun islom haqdir, huquqdir. Islom haqning dinidir, huquqning dinidir, adil dinidir, adolatning dinidir. Shundaqla koinotning dinidir. Siz qarshısınızda turgan bir insonga emas, haqsizlarcha hayvonga yomonlik qilolmaysiz. Tugingizga yomonlik qilolmaysiz. Mushukingizga yomonlik qilolmaysiz. Kuchukingizga yomonlik qilolmaysiz. Tabiatni bulg'ayolmaysiz. Havoni bulg'ayolmaysiz. Suvni xohlagancha ishlatolmaysiz. Zaminni xohlagancha ishlatolmaysiz. Bu mavzuda nurg'un oyatlar mavjud. Hadislar mavjud. Xohlagancha zaminga putingizni o'ranmaysiz. Mo'min demak bu, haq tavsiya qilmoq bu. Bugungi kunda Qur'on ahli bo'lgan insonlar haq huquqlar ustida po'sh demaydi. Xotinlar haqqi, oila haqqi, bolalar haqqi, ayollar haqqi. Bundan so'z ochqilolmaydi ki. Ularga nisbatan bir chang emas u, qushqach emas u. Bu mavzuda yodimga kelgan deb qo'yay, ayollar haqqi. Bugun islom ummatida, insoniyat dunyosida, insoniyat dunyosining ichidan chiqqan ummatda, ummatning ichidan chiqqan yurak yarasi bo'lgan Uyg'ur millatining ichida eng oson bo'lgan narsa huquqni chaylamakdir. Huquqni depsanda qilmoqdir. Huquqni deslamakdir. Haqlarni deslamakdir. Bo'lapmi ayollar haqqi, oila haqqi, bolalar haqqi. Nima demak istayman buni? Nima demak xohlayman? Bir insonning, bir ayolning erga tegishi, bir ayolning ajrashib ketishi, shundaqla bir odamning xotin olishi, u odamning xotini qo'yib berishi. Bugungi kunda bir tal qalg'ach bilan bir tal quchqashning o'lini chuvatganlarek bir vijdon azobi qolmaydigan bo'lib ketdik bugun. Biz kichik chog'da bir tal mushukning, bir tal kuchukning uvisini buzib etsak, bir tal qalg'ashning yoki quchqashning uvisini buzib etsak, o qadar vicdan azob qoldikki ota-onalarimiz deydi, balam bumi bir jon, balam bumi bir haq, balam bumi sana o'xshash jon haq bu. Uning uvillarini buzma, ularning changisini buzma deb bizga tavsiya qilganida, vasiyat qilganida, nasihat qilganida yuraklarimiz vicdan azobidan parchalanadi, azoblanadi. Bugun u yo'q. Bugun bo'layotgan bolalarning yetim bolalar, tul xotinlar, ailenin ajrab kelishidan chiqqan fojialar, haqsizliklar, huquqsizliklar, cheyinishlar. Qani bu? Va tavasav bil haq, haqqi tavsiya qilmoq, Allohga tavsiya qilmoq, bendalarning haqqini tavsiya qilmoq, hayvonlarning haqqini tavsiya qilmoq, haq huquqini tavsiya qilmoq, oila haqqini tavsiya qilmoq, bolalarning haqqini tavsiya qilmoq, ayollarning haqqini tavsiya qilmoq. Bir aileni çuvetse, bir er ayal ajratsa, aile begini buzsa, aile hulunu, aile çangisini buzuvetse, bir kalgaşның, bir kutkaşның çangisini buzuvetkenderek vicdan azap kanmaydigan bir ümmet, bir millet, bir cemiyet, bir yallıqtın nemini kütümüz ki? Onun için Allah'ın davetini bir yerde iman etkanlar, yaxshi amallarni qilganlar, haq tavsiya qilganlar buningdan mustasno degani, mush haq huquqning hammasini birsi birsiga tavsiya qilganlar buningdan mustasno demakdir. Uning uchun islom ang dinidir. Islom madaniyat dinidir. Islom haq huquq dinidir. Bu oyat, bu Qur'on adaletni tavsiya qilganlar buningdan mustasno, ziyondan mustasno, jaholatdan mustasno, shaqovatdan mustasno, madaniyatsizlikdan mustasno demakdir. Huquqlarning eng buyuki, yuqori deganimdek, huquqlarning eng buyuki inson haqqidir. İnson haqlarining eng buyuki tavhiddir. Tevhidden büyük hak bo'lamdi? İnsan haklarına ahanet kıldı. İnsan haklarını çeyledi devatıda. İnsan haklarını çeyleşinin en büyüğü tevhidni çeylemektir. Tevhidni çeylegenliknin ziddi şirktir. Şirk zulümdür. Zalimliktir. Müstebitliktir. Onun için bugün tam zalimle, tam müşrikle, tamamen ilahsızla, kitapsızla, hukuktan, haktan söz açıldı. Qaysi haktan söz açıldı? Qaysi hukuktan söz açtı ki? İnsanın en büyük hakkı olan, en büyük hukuku olan Allah'tan ayrısa, Kur'an'dan ayrısa, İslam'dan ayrısa, dinden ayrısa. Buningdan büyük hak hukukni cheylaganlik bo'lamdi. Uning uchun Alloh subhanahu va taoloning degani bu yerda, ey mo'min, sen mana shundoq bir musharraf, ulug' bir g'oyaga ega, ulug' bir umidga ega, sen Allohning umidisan. Uning uchun sening qilgan ishing mushu, mushuni qilsang dunyo va oxiratga hurlikka erishsan demakdir. Haqqa tavsiya qilmoq. Va tavasav bis sabr. To'rtinchisi sabrga tavsiya qilmoq. Nima demak sabrga tavsiya qilmoq? Sabrga tavsiya qilmoq. Sabr demak zulm oldida tuz pikish emas. Zulm oldida tez pikish emas. Zulm oldida egilish emas. Zulm oldida yovushish emas. Zulm oldida orqaga chekinish emas. Dajish emas, voz kechish emas. Zulm oldida mustahkam turmoqdir. Zulm oldida Musa aleyhissalatu vesselam'ın oldidagi Firavunning sir jadigarlari iymondan keyin qanday turgan bo'lsa, Zatil Burujdagi o't egillari qanday turgan bo'lsa, Ashabul Kahf qanday turgan bo'lsa, Yusuf qanday turgan bo'lsa, İbrahim qanday turgan bo'lsa, İsmail qanday turgan bo'lsa, Sulaymon va uningga o'xshash payg'ambarlar qanday turgan bo'lsa, haq oldida nima qilsang qil, ey qozi, sen dunyoda qila olaysan, oxiratda hech narsa qilolmaysan deb haq davosida ching turish haqqi tavsiya qilmoqdir, sabr qilmoqdir. Sabr qandaqdir zulm oldida tuz pukish emas, zulmga sukut qilish emas, zolimga sukut qilish emas, zolimga yalvirish emas, zolimning ichini suyini ichish emas. Ening aksincha, ey zolim, ecdadım bana şunda degan ki, ötme namert kevrigidin, derya seni aktırsın mı, yemi namert eşidin, açlık seni öldürsün mü, degan edi. Onun için açlık öldürsün, pulsuzluk öttersin, kembag'allik öttersin, maddi kembag'allik. Seninkini yemeymen, seninkini içmeymen, ruhi ebgalıktan qutulaman. Allah yolida, hak yolida, hicret yolida, cihat yolida, izilayotgan millat yo'lida, izilayotgan, bulg'anayotgan vatan yo'lida sendan qo'rqmayman. Deganligimni deyman, sening oldingda egilmayman deb ko'kragini kermakdir sabr. Alloh subhanahu va taolo bir oyatda va ma yulaqqaha illallazina sabaru va ma yulaqqaha illa zu hazzin azim. U ulug'likqa, u oliyjanoblikqa, u ang, u madaniyat, u haqiqiy chin hurlikka, ma'naviy hurlikka, ichki huzurga, ichki halovatga dushmanni do'stlikqa aylantira oladigan, dushmanni o'zining do'stligi orqali, axloqi muomalasi orqali iymonga chaqira oladigan bu qobiliyatga, bu fazilatga faqat sabr qilganlarla yetisha oladi va eng buyuk nasibi islom yetisha oladi. Siz sabırlık bo'lsangiz buyuk nasibi egasiz. Buyuk nasibi egasi bo'lsangiz haq yo'lida sabr qilgan bo'lasiz. Uning uchun Alloh subhanahu va taolo bu da'vat qildi: "Va tavasav bis sabr." Sabrga tavsiya qilganlar. Aziz do'stlar, zamonimiz, vaqtimiz az bo'lganligi uchun aslida bu to'rt kategoriyaning har birisida bir kitob yozsak, bir qancha dars qilsak, iymon, yaxshi amal, haq tavsiya qilish, sabrga tavsiya qilishdan iborat. Bu to'rt abzas ustida soatlar soatlar to'xtalsak ham zamonimiz yetmasligi mumkin. Uning uchun zamon va vaqt e'tibori bilan har bir o'rinlarning huzuriga shunchalik bu suraning tafsirini huzuringizga sungan bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo so'zlarimizni baxtning ichidagi insonlardan emas, hurlikning ichidagi, tavhid ichidagi iymon, amri solih, haq va sabrga tavsiya qilgan insonlar ichidagi haqiqiy baxt saodatlik insonlardan qilsin. Va axiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alamin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.